bilang ya. Namaku Vanu ya. Dan di sini nama kalian siapa? Jangan lupa kalian tulis di kolom komentar ya. Dan jangan lupa kalian tulis bukan tulis, maksudku salah. Jangan lupa like dan subscribe ya. Jadi ini aku udah lama main ini. Aku mau beli power up dan aku mau naikin yang basic box. Di sini satu geng lumayan. Oke, jadi kita di sini ngapain nih? Gabut. Yang datang. Aku udah cek malu ya. Keluar di suara. Oke. Jadi kita ke rumahku dulu kan. Ini rumahku ya. Lihat nih, rumahku kecil. Kita masuk dulu yuk. Rumah aku begini. Ini ada ring basketnya. Ini ada juga titiknya. Aduh, juga titiknya tadi maaf. Iya. Ngomong. Oh ya, jalan-jalan kali ya. Ada teman-teman. Ini sebenarnya berobat dari kelinci pasca, geng. Ini udah biasa aja. Aduh, pedas. Ini btw gamenya seru banget loh guys. Ini ada koin dan game itu termasuk yang sulit didapetin ya. Btw aku sebenarnya ikut buat ini guys. Untuk dapetin ini aku mau buka tiket dulu. Oh ini utang beli. Jatuh. Oke, jadi kita mau ngapain nih di sini? Aduh, tiba-tiba keluar. Dikit sama PKHD. Oh my god. Oke, kita masuk lagi ya. Tadi dikit sama PKHD. Oke, bisa. Kok gak bisa, kek? Oh ya, by hidupin wifi. Tuh. Kita masuk lagi ya guys. Maka tiba-tiba keluar. Makin sikik sama PKHD. Kita masuk lagi ya.
ya karena sedikit PKHD mulu. ini di sebelah aku ada Vira. Gue ngomong Vir dulu ya. SELAM. Selamat datang. Siapa tadi yang nangis? Lu ya no. Ngerjain tugas dulu. Gak mau. Aku maunya jalan-jalan. Kita mau kemana nih geng? Ini PTW videonya udah 6 menit ya, mohon maaf. Oke, kita ini suaranya Vira ikut dulu. Ini Vira jahil geng. Udahlah, kita gak liatin Vira lagi. Vira jahil. Siapa mau sapa? Ayah. Nanti bisa ngomong gak kamu. Tapi tidak akun. Gak bisa record. Wow, rumah aku. Oh ya, kita review dulu geng rumah adminnya. Oh my god, ini pemilik rumah adminnya. Cepetan masuk. Kita masuk dulu. Ngomong aneh deh. Kabarnya makan lama. Oh my god geng. Rumahnya. Aku kan mau Rumahnya bagus banget. yang Tempat tidurnya bagus, kue punya 2 lagi. tapi yang satu nggak bisa dinaikin. Punya gerobak telur. Gerobak. Ini- Ayo no ini- kerja Rodi. Ini Oh, ceritanya Jeruk gliding geng, gliding bunga. Bentar, itu springnya ada sesuatu. Ini apaan? Itu lampu. Oh, Yang itu penasaran. Ya donat. mau tidur. Ini bukan ya? Bukan ya, beda lagi ya. Oish, iki udah Peter. Peter Toys. Gom kotak. Peter Top. Lihat. Ini yang Peter. Tapi bunda semuanya. Belum. Kita itu kayak beginian. Udah aku penasaran deh mau tinggal nyari jauh kemana Ren tuh. Semut anyar. Wih, tidak ada. Karena Lu Marno tambah seru. oh, karena kan Mangan. oke. Cara itu oh ini. Oke, tanah ini. Jatuh beneran. Oke, kita naik lagi ya. Parada disuruh ini naik pohon pakai panjat. Bagus banget panjat tuh. Ini ya, aku mau parkour. Jadi mana parkournya? Oh, di sini. Mau
mulai dari sini, geng. Aku takut jatuh. Gimana nih? Oh my god. Oh my god. Bentar ya, geng, aku pergi sebentar. Oke, geng, aku balik lagi. Kita akan mencoba parkour lagi. Bentar ya, salah. Anya namanya. Itu tadi. Anya. Tapi ada yang namanya Anya. Dan naik. Ih, jatuh didorong. Ini dia dulu bikin merah, kan. Jadi kota kreator adalah untuk mendapati itu tadi, geng. Tapi aku sedih banget karena di akunku yang satu lagi gak punya. Jadi gak apa-apa ya, kita harus berjuang dari kota kreator. Geng, ini aku kecil. Lihat nih, kalau ada yang mau ini tar. Kalau ada yang mau berteman dengan aku, ini namaku ya. Ini ya, Ciko 955 5527. Ini bedanya itu baru 3 foto. Bedanya sudah 7. Belum online. Jemput ya. Suaraku jadi berbeda, geng. Suaraku kayak menjadi YouTuber lain. Dewe aku YouTuber baru ya, guys. Oke, karena kesini aku udah tahu banyak. Tapi aku gak punya armor sama sabuk terbang. Ya loh, guys, yang di Halloween. Bagi Yuda 27, tolong ya, bagi kalian yang tahu Yuda 27, tolong komentar ke Yuda 27 buat ngasih tahu
waktu ya. Apakah waktu ya, aku mau bilang ini kalian kayak gini ya di bulan zodiak. Kalian tahu zodiak 27 enggak? Ya, zodiak 27 itu loh geng. Kalian tahu enggak sih zodiak 27? Iya, zodiak 27 itu aku suka banget sama videonya. Dia itu sudah punya ini armor satu karena dia waktu awal itu main itu ya, main Mobile Legends lalu main PKXD lalu main game lain. Ada banyak banget orang yang ketemu, tapi aku belum. Nah, walaupun live, tapi aku gak bisa masuk. Terus kita itu harus diundang ya, siapa cepat dia itu bisa masuk. Tapi aku gak bisa karena udah kepenuhan orang sana ya. Ini video dari channelnya sih. Ntar ya.